tont d'ober d'ar plac'h-eured leñvañ. Ar roue mar zo gantañ mar ebet, mouilh diouzh diwar Mona. An holl troet gant pennoù war-zu ar roue marc'h e c'houl gantañ daoust ha gwir eo an dra. Oh, ba, posubl e vefe deoc'h neuze sikour ac'hanon. Ba, sikour anezhañ. Se ya, met Imenema, pegement amzer pado an hent? Hag ar bihan me, penaos d'ober? Hag int a lâr neuze, Oh, met kudenn ur bet evit an dra-se, ez eus ma mignon. Ar c'houer, lâr a ra d'ar peut. Sellet me, sellet me, nag a vrav-te! Livet, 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 me bruch, me bruch, me bruch. Kerenn ken bihan kemeret tan, penaos e deve kemeret un tan? Ha bet e fried an sort. Goude bout ken soñjet hag ken soñjet e tostaas d'un tantad hag e kemeras ul laouenig tan. Oh, e ket brasoc'h evit ma ivin, marse oa même un tammig bihanoc'h c'hoazh. Ya, mais lakaet o laouen ivez. Ah, oa ket an harz. E-men e vez ma lakaet. Benn ar fin, n'eus kemeret ur laouenig bihanoc'h c'hoazh ha n'eus lakaet hini blu hag e vruched. Lakaat a ra ar verb ar sailh ha Yann. Dieu! Mais petra, petra an afer-se? Petra? Perak? Ha Yann, evit tranquille, il ober pep tra evit kaout traoù propr, kesoù e voñs, ar war war an deur, kouvier, ha goude war an sailh. Me lâr deoc'h, Yann, Yann ne oa ket mat. Benn lesen, hein. E Traoñ e Eostein. Ah bah, setu amañ disoc'h an Eostein en Norvez. Ah bah ouais, ben. Neuze, hani ar budorech bete falc'h a lâras dezhe da ni a seblante bout un tamm mestr ar ar bulerien emañ. Ha ta Eostein e Eostein? Bah ya, elle se met a giz de er vro. Blev! Mais ma teufe ur go toullet e garrigell dindan ha da me zo lakaet da vran Laurent Ha setu ar go met met oh ha jet war e benn dreñv E son, e fri anezhe, met setu me an hini muioc'h galloudus ar bed. Setu ar goe ar muioc'h galloudus ar bed. Ha pa oa bet sellet a-dost, oa ket poulloc'h. Ar re-se oa darn bihan. Setu 'm eus dastumet tout an arved, lakaet 'nezhe da ur jardin. Ha bremañ, bep taol e yan d'an tro da jardin, rankan diwall mat 'vefe ket flaset ivez. Ah, Lazarina, un istor gwir eo, sur. Gant tud evel-se, istor ne c'hell dont nemet istorioù gwir. Da zro din-me da gontañ ma istor bremañ. Hag ur reuz-se e voe un neriad inet, un neriad laboused, un neriad gwinili. Ha neuze, ba, ur gwinili-se e oe komañs neuze e oe ba, dija re vihan war un ner, quoi, e oe tost quasiment da vonet er-maez hag un ner. Ha me, ur moment bennak, bien sûr, je soñj re perak, met ur peizant oa divizet, bof, e oe arri re gour rev hag e oe e oe ret stanket un treu, e oe ret renouilhet un treu. Allez, ditostit, allez, kemerit pep ar grampouezhenn. Hag an hini kozh, oh, chistr mat zo ganin ivez, allez. Evit ar boc'h ivez. Allez, debrit, evit. Ya, mat. Graet vo mat deoc'h ha peogwir gwir n'oc'h ket gwall lart. E kinnige ur skipailh hen dougen a-wechoù. Ma asante ur beaj e yae paotr Penn-ar-Lo a-raok, met diver a-wechoù, betek hanterien. Ha ma! Ma ne plijo ket komz eus ur beajour deomp. Er sklap eo en ur c'hoaret a betra. De noz e veze izel-mor. E. kinnige ambroug ur veajourien ha diskoain un hent mat dezhe. Ha ma lâret, chom a rin-me d'ober ma buhez amañ. Daoust da vont gant da hent, ma mignon bras, ha ken ur wech all war henchoù Breizh. An oan oa aet tost deus Naoned. Oa ket bet diaes dezhañ kavout plasenn an duked gant miliadoù ha miliadoù a dud a oa war bord an hent. An dud-se oa deuet da zegemer ul loen nemetañ a oa achuet ar redadeg eus Lannion betek Naoned.